moderne. Et je suis l'homme d'affaires moyen, pétri d'images et de renseignements électroniques, simulacres azurés d'une planète que je méconnais dans sa substance et sa durée. J'aimerais porter secours aux millions de réfugiés de l'Est rwandais qui cheminent dans la poussière et périssent parmi les miasmes et les mouches. Mais je ne suis moi-même que leur frère inversé, le sans-parti de la modernité, le désespéré sous la prospérité, l'écrasé par la toute-puissance de ses moyens, le décadré par ses possibilités de connaissance, le défait jusqu'à la fibre, le cloué dans une terreur inavouable. On m'appelle nomade du secteur tertiaire. Je suis le fondé de pouvoir en costume gris, ou la secrétaire en tailleur Chanel, ou quiconque retient ces figures-là comme une référence de ses ambitions. Je pianote sur mon ordinateur portable et je décroche partout d'incessantes communications téléphoniques sur mon combiné sans fil. Je n'ai pas de bureau fixe. Je suis en transit perpétuel entre les filiales de l'entreprise qui m'emploie, où je vais la représenter dans des terrains vierges à conquérir infiniment. Ma cote professionnelle est directement liée à ma mobilité. Plus je circule vite et loin, sans perdre de mon efficacité, plus ma position s'affirme et ma rémunération s'accroît. La scène de mes jours est ordinaire au point d'être blanche et blanche au point de récuser tout visiteur étranger. Je suis sans âge et mon passé s'écrase en lui-même comme un paysage observé dans un téléobjectif. Je ne sais voyager que pour fortifier mon indifférence à l'endroit de mes congénères que je vois mécaniquement théâtralisés dans le hall des gares et des aéroports. Je suis dépourvu de conscience idéologique et je n'admire les politiciens que lorsqu'ils nimbent de grâce esthétique le jeu pourri de leurs ambitions. J'aime mon corps en ce qu'il m'abrite du regard des autres et le mystifie, et je suis fasciné par le téléphone qui m'épargne toute présence physique d'interlocuteur et m'offre la nuit de sa perfection technique pour la zébrer de conversations livides comme des cicatrices. Je n'envisage la mort qu'irisée, pulvérisante et symétrique à la dépossession que mon existence aura constituée. J'aime l'avion en ce qu'il me révèle l'ennui géologique du globe et l'indigo des espaces altiers. Je mange indépendamment de tout appétit biologique et de toute culture gourmande, parfois goulûment, parfois chichement, parfois lentement et parfois vite, pour arpenter à bouchée machinale le décor figé des arômes, des textures et des apprêts. Je contemple la mer comme la résultante ironique du vent, des vagues et des siècles. J'aime la prostitution des ordures sur les trottoirs. Je n'ai pas d'amis capables de s'absoudre au vertige du partage. J'entends toute parole d'autrui comme la convulsion morbide du savoir et du rêve. Je salue le miroir de ma salle de bain comme le lieu le plus sociable de ma propre réalité et la musique de mes disques comme la plus magnifique impossibilité de récuser les chagrins du monde. Je participe à la mécanique des modes et des contre-modes, à l'instar de la truite qui s'établit dans les courants du torrent pour s'y faire voir à l'œil innombrable, terroriste et rond de ses congénères. Je regarde les glissières d'autoroute comme des balises tranchantes et maternelles entre lesquelles je puis céder aux arrachements natifs de la vitesse. J'éprouve les déceptions qui m'adviennent, comme les marques de mon progrès vers la désolation personnelle, c'est-à-dire de ma résistance idéale à l'adversité que mon existence représente. Il m'apparaît plus somptueux d'être objectivement seul que de l'être en présence de quiconque. J'aime la métaphysique des motels autoroutiers, leurs rideaux crevés, leurs simili-cuir unanimistes, les criquets qui se frottent les élytres parmi les papiers gras alentours,
ceux précaires et ceux minables, bricolés au flanc des Niagara bitumeux, où l'Europe des transitaires motorisés se pisse elle-même. J'aime le trafic des mots qui klaxonnent au carrefour citadin des discours majoritaires. Je pense aux mers comme à des cavernes où fermente la fougère et le regret. Et je savoure les scénarios cinématographiques comme les traces d'une illusion qui font danser celle de ma vie. J'aime le marbre où chatoie le deuil et la danse des chats. J'aime le métal qui tranche les reflets et caresse les chairs. J'aime les nuages du soleil couchant qui vont et saignent le soir et décorent le bal de l'indifférence cosmique où s'enfoncent mes douleurs. J'aime que la fin du siècle soit plus proche de moi que n'ont su le demeurer mon enfance et celle du monde. J'aime que la violence des peuples tende à l'absolu sanguinaire et se distingue aussi crûment des incantations que l'ordre politique ne cesse de fourguer au peuple. J'aime le million de réfugiés de l'Est rwandais qui cheminent dans la poussière et périssent parmi les miasmes et les mouches. Leur cortège qui me rappelle la fusion suprême des destinées humaines. Leur silhouette qui m'enseigne l'élégance et son exigence en face de la mort. Leur manière de me représenter l'extase des corps avant leur effondrement dernier. Il me faut les regarder chaque soir en enclenchant mon téléviseur. J'aime apercevoir ces hommes, ces femmes et ces enfants chargés d'un maigre bagage contenant tous leurs biens. Ils vont à pied dans un paysage désolé mais pourtant imprévisible, tant il est truffé de tribus adverses et de faux amis. J'aime les voir épuisés et sans courage, tant ils ont quitté leur parenté, viennent de loin, ignorent où ils vont, ne mangent guère, boivent à peine, sont malades et n'osent pourtant s'arrêter. Ces autres nomades me sont nécessaires comme une représentation de moi-même. Ils me viennent du cul du monde pour me rendre courage. Ils sont la part dévastée de ma chair. Ils sont mes frères en vide, en creux, en absence, en soupir. Ils sont les tremblements de mes gestes. Ils sont la défaite apaisante des réussites auxquelles je suis condamné pour exister dans ce monde. Ils sont la fenêtre de mon bagne. Ils me rappellent assez ma condition réelle pour que je me sente un peu moins solitaire et me sont suffisamment dissemblables en apparence pour que je ne me sente pas anéanti comme eux le sont. Je les aime. J'aime le monde entier. Je suis la définition même de l'amour. Je n'aime rien.